tini. Chwng Roman script for Kokborok chobani Central Committee ni team sokphaikha aro. Hingke tini belai tongthokmani kok, Sipahijola District Committee chwng swkang bari ano sai rohorjak, tini oro khajaknai hinwi nai. Hingke abono rwgwi chwng oro sokphaikha, chini takhuk Atul tei Bijoy, Doctor Bijoy. Hingke aro oroni local borok rok bai malai lai kok salaimani bisingo, bising tikhlai kaisa advisory committee, abo ad hoc, khoroktamni advisory committee tongo oro. Ajoy Debbarma, Rathindra Debbarma tei Anil Debbarma. Hingke borokno karwi nai tai khorokdokno twiwi kaisa ad hoc district committee formation khlaijak kha. Aro district chairman wngkha Shibcharan Debbarma, tei vice chairman wngkha Bindu Debbarma, tei district convener Pritish Debbarma, tei district co-convener wngkha Sanjit Debbarma, treasurer advocate Rajesh Debbarma, tei member tongo oro Saroj, Gautam, tei Kirit, tei bo bumung rok oro sokpainai. Hinkhe phainai July talni bisingono e ad hoc committee ni bisingtwi khlaiwi full fledged tei kaisa district meeting call khlaijaknai. O district meeting o hwnkha khe chwng full fledged district committee form khlaijaknai. Hingke RSKC khajakmani to script ni movement ni bagwi, Kokborok ni bagwi chwng Roman script ni bagwi sanlai tonglaio. Chwng kha kao daktino chini je demand rok tongmani abono chwng fulfill khlai manani. Hingke sudu demand fulfill simi ya, abono implementation khlaina thangkha khe je samung rok nango, o samung rokbo chwng khlaijagwi tongo, tei chini bwkhao poito kuthuk tongo, chwng ni chobao kwplai wngnai no wngnai. Sir, tini bo thaio obo kok chamung? Obo tini chwng achuk laikha Bisramganj ni Community Hall. Community Hall, abo Transport Syndicate ni. Syndicate ni. Transport Syndicate ni Community Hall achuk laijak. Tei borokno bo hambai. Tei oro meeting o manjak phainai norok media ni je borok rok phaikha, norokno belai khe hambai. Aboni bisingtwi Kokborok chobano norok phataro. Ha? Oboni bisingtwi lukurokno tamo message nang? Lukurokni thani message khe abono je Kokborok ni bagwi je Roman script ni je choba, abo wngkha kwthar kuk choba, abo kono political party ni choba ya, o choba wngkha civil society ni choba. Hingke 1967 ni simi tini sak jora 56 years romwi nai o choba khlailai phai phano chwng successful wngmaya ni karon hwnkha khai abo political party ni banner ni tolao tongwi nai choba khlaijak kha, ang bagwi se wngo. Hingke chwng khai kha kao i Tripura hasteni bebak Kokborok sanai rok simi ya, Kokborok hamjaknai rok bo, abo wanjwi phano wngmano, Kokborok sanaya bosongni borok rok phano wngmano. Borok thansa khlaiwi civil society ni movement hisabe chini movement no chwng jodi swnamwi tisa ma khe abo daktino chwng chini je sanmung tongmani abo chwng achieve khlai mannai. Sani sinimung khe? Ani sinimung khe ang Bikash Rai Debbarma, Chairman, Roman Script for Kokborok Choba. Ani gana o tongo Atul Debbarma, retired TPS. Bobo chini Central Committee ni member. Tei tongo chini gana o Doctor Bijoy Debbarma. Bobo RSKC ni Central Committee ni member.